Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Agost 2025. Mongolbaror hóbor estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Daktor Muhammod Yunusor torfóttun húciyari gorí hoiyé, ehónor thaim Ruáingga ókkolóre Bangladec kemot mazé falibór thaim noó, ehónor thaim Ruáingga ókkolóre nizor decót ripatriyecon goríbor thaim. Amerikar torfóttun modot Ruáingga rifuzir kemot mazé. Hóboror tosfil. Bangladec Koks Bazarot mazé Ruáinggar hálotoré zanibólla bóli boro uggúa intarneconal konfarens óiye dé ibát mazé endila Ruáinggar zará lidar ókkol asé ítarar torfóttun hoiyé dé endila Arkan esteitot mazé Bormar zalem hókumotor militari ókkolór jenosaidor cíkar óiye dé endila mozolum Ruáingga ókkolóre zalem terorist Mog bagi ókkolór torfóttun ehónor thaimot mazé e Ruáingga ókkolór uore zulum gorí aiyér dé yíanottún basai loibolla edde Ruáinggar mamalaré zoldittú zoldi hól goríyoré Arkan esteitot mazé UN or torfóttun R2P endila sef zon diyoré Ruáinggaré ripatriyecon goríbolla bóli Ruáingga koumor has gorédde endila Ruáinggar lidar ókkolór torfóttun dabi goijjé dé yíanoré zana giyé. Bangladecór hókumotor zimmadar Cif Advaizar Daktor Muhammod Yunusor torfóttun espicot mazé hoiyé dé endila Ruáingga ókkolóre Bormar zalem hókumotor torfóttun 2017 salot mazé címa sára zulum ottisar gorí mari féladde yíanor zoriya Bangladec insaniyotor íkka báfiyoré Ruáingga ókkolóre basai loi 8 bosór foijjonto sáhara diyé. Kintu ehónor thaim ar sáhara donor thaim noó, ehónor thaim Ruáingga ókkolóre ripatriyecon goríbar thaim bóliyó hoiyé. Íbar torfóttun aró hoiyé dé endila Ruáinggar mamala zetodin foijjonto hól noóiyo etodin foijjonto duniyair cómazor hañsé kucíc edde endila awaz ókkol fottí ekzonottún tulát táka foribó bóliyó hoiyé dé yíanor fúañtiyoré endila Ruáingga koum Bormar decítta hísafe tarár hók wafes loi zanor sefthi loi nizor dec Arkan esteitot mazé izzotor sáñte zai faribólla edde Ruáinggar mamalaré hól gorí zaibolla duniyar hañsé Daktor Muhammod Yunusor torfóttun cáñttan pointor uore dhimán goijjé dé yíanor fúañtiyoré endila aiyédde 2026 salor Februari mácot mazé Bangladecót razar bút gorí zaibou bóliyó Daktor Muhammod Yunusor torfóttun íbar espicot mazé konfarensot hoiyé dé mozin zana giyé. Koks Bazar rifuzir kemot mazé Ruáingga ókkolór modot ordókottúnaré bicí homi giyói dé yíanor zoriya Ruáingga ókkolór halot muúmikká becá-becí muckil ói aiyédde yíanor fúañtiyoré endila ehónor thaimot mazé Ruáinggar uore duniyair modot homi giyói dé yíanolla bóli Ruáinggar gura fuain ókkolé elómoré hásil gorí dé endila eskul ókkol bondó gorá foijjé bóli hoói Yunisefor torfóttun hoiyé. Goto 22 taríkot mazé Amerikar torfóttun Ruáingga rifuzir kemot mazé 8 kuthi 50 lak foijjonto Amerikar dholar modot goijjé dé yíanoré zana giyé. Kintu ehónor thaimot mazé Ruáinggar uore duniyair torfóttun modot ókkol gorí aiyédde iín loiyoré enaf noódde yíanor zoriya Ruáinggar hálot hóraf ói aái fare bóli hoói kemor zimmadar RRC, Rohingya Relief Repatriation Commissionor zimmadar Mistar Mizanur Rahmanor torfóttun gelda haliya hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya, laik, komen, ciyar goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.